Hais nyob zoo, nyob zoo rau me lub cov es txiv los yog me lub cov phooj ywg txhua txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no me lub tau rov qab los ntsib nej dua ib zaug ntxiv thiab os. Tsis tag li ntawd nyob rau me lub qhov qhwv ntawm no los me lub yuav rov qab los hais ob peb lo lus txhawb siab rau niam tij Tsheej Muas na yom. Tsis tag li ntawd me lub kuj pom niam tij kuj los update tau ob peb lo lus lossis ib nqe lus tshwj tshwj xeeb los yog tseem tseem ceeb muab hais los yog muab fij mus rau Nkauj Ntxawm Faj. Yog li no hnub no me lub thiaj txeeb sij hawm yuav los hais ob peb lo lus txhawb siab rau niam tij Tsheej Muas na yom. Tsis tag li ntawd ua ntej thaum niam tij Tsheej os koj los ncaj me lub qhov qhwv no los koj xob maj siab kub thiab koj mloog thaum pib kom txog rau thaum xaus, tsim nyog kub koj mam li kub, tsis tsim nyog kub los ho txhob kub thiab na. Koj yuav tsum mloog thaum pib txog rau thaum xaus koj thiaj paub hais tias ua li ntawd ne me Vaj Lauj hais dab tsi yuav los hais lus txhawb siab rau koj na. Tsis tag li ntawd qhov tshwj xeeb tsis tau kev tso cai los ntawm koj tus ua niam tij na, tab sis me Lauj yuav los muab koj ib nqe lus tshwj tshwj xeeb koj update tau tshiab tshiab fij los yog xa rau Nkauj Ntxawm Faj. Me Lauj yuav muab tso me ntsis me ntsis pub rau peb niam txiv pej xeem sawv daws nrog mloog ua ke ib qho kev phwm xam rau ntawm neb ob tug thiab. Tsis tag li ntawd muab tso me ntsis me ntsis rau peb tsoom tub huab tub cua saum no ua kev kawm thiab. Qhov tshwj xeeb no sis yog tseem ceeb tshaj plaws, thaum koj ncig los txog txhob maj siab kub na. Peb los mloog niam tij Tsheej nqe lus ntawm no meej, me Lauj yuav los hais lus txhawb siab rau niam tij Tsheej thiab. Hais ncaj qha mus rau Ntxawm Faj na. Kuv ua ib txoj xwb tsis txaus na. Kuv hais rau nej hais tias nej cov uas tuaj tuaj Ntxawm Faj tog na yom, kuv yuav los hais rau nej cov tuaj Ntxawm Faj tog thiab hais ncaj qha mus rau Ntxawm Faj na. Ntxawm Faj, cas yuav zoo luag luaj li na yom? Ua cas koj nim hais tias kuv tus txiv wb mas nim nqhis koj cov niag quav pim, lub niag pim mob ib lub niag pim tsw lwj ntawm koj no na yom? Wb tsis paub es hnub no kuv mam li hnov koj hais. Koj nqhis kuv tus txiv cov quav qau, koj nqhis kuv tus txiv cov quav li puas yog? Hnub ntawd wb tuaj kuv tus txiv tseem twb tsis da dej li na. Tos lawv tso wb los los es ntshe yog koj nim nyob tau ib hnub txog ntua peb teeb li yog koj mus yaim kuv tus txiv lub tog ntawd koj mus pib xwm no puas yog? Ntuj, cas koj yuav ntshaw qau ua luaj li na yom? Cas koj yuav ntshaw txiv ntshaw qau ua luaj na yom? Koj cem kuv tus txiv tau ib xyoos ntuj zeeg tav no, kuv tus txiv tsis kwv kuv tus txiv rab qau tuaj tsib koj lub pim koj ib loj puas yog? Lub niag pim qias neeg, lub niag pim vuab cuab, lub pim tsw lwj, lub pim ua ka ntawm koj na. Koj ntshaw kuv tus txiv rab qau tshaj li puas yog? Koj thiaj rhuav rhuav wb lub neej los txog niaj hnub niam no. Kuv xav hais tias teeb meem twb ntsiag lawm, xyoo tshiab ces twb ntsiag lawm. Wb tsis los hais koj li tab sis koj ntshaw qau tshaj plaws li puas yog? Koj ntshaw kuv tus txiv rab qau tshaj li puas yog? Tsis tas li xwb koj ntshaw kuv lub ntsej muag tshaj plaws li puas yog? Koj ntshaw kuv cov tsev niam tub lub neej tshaj li puas yog? Koj thiaj muab peb cov niam tub cem ua hnub ua hmo, koj cem kuv tej ntxhais. Kuv hais rau koj Ntxawm Faj, koj tua peb tiam thawj thiab peb tiam, koj ob thooj kas dev ntawm koj tua peb tiam yeej poob tsis tau peb lub nroog Fiaj Kas no li os na. Koj mas koj tua pes tsawg tiam yeej poob tsis tau kuv lub zos Noov Taub no li os. Niag dab tuag niag dev thawj thiab lim hiam, niag pim ntxaus nka, niag poj Ntxawm Faj mob ua, niag poj Ntxawm Faj mob ej, niag pim lwj, niag pim ua ka ntawm koj, niag pim ntxaus nka ntawm koj na. Koj yeej tsis phim los nyob peb lub roob Fiaj Kas no, koj tsis phim muab kuv tus txiv rab qau coj los ntxig koj lub pim koj li os na. Hais li no rau nej cov uas tuaj tuaj Ntxawm Faj tog na, kuv tseem hnov ib co dev na yom, hais tias Ntxawm Faj muab Ntxawm Faj lub pim rau tij Tsheej yaim mas tseem xyeej tus nplaig ntxhib yom. Phij, lub niag pim tsw lwj, lub niag pim ua ka ntawm koj na. 8 9 10 tus roob, tus hlau tus hlua, tus nplog tus me los roob tag. os. Kuv tus txiv tsoob na tseem mus tsoob cov me niam nkauj mos ab uas ib tug na kuv yug kiag los xwb kuv tus txiv twb tsis tshua xav tsoob na. Yuav hais txog lub niag pim ua kam uas peb thooj phev tsis zov mus ngaub ntawm ko, peb thooj phev uas tsis poob hais tias yog tus txiv yog leej twg ntawm ko, peb thooj phev dev ob thooj phev dev ob thooj phev caws maum ntawm ko na yog, ob thooj phev dub muag ob thooj phev dub muag ob thooj phev dub tawv ntawm ko na, thiab niag Ntxawm Faj dub tawv ntawm ko na, niag dub muag niag dub tawv niag phub thawj nqa tawv ntawm ko na yog. Koj xav tias koj zoo nkauj heev them no, muab piv los wb sib pauv koj pauv tsis tau kuv tus niam Tsheej Muas no na niag dev dev ntawm ko na. Hnub no koj cem txog kuv cov me nyuam los kuv yuav tsis tseg koj niag dab thov khawv niag dev dab noj hli ntawm ko na. Koj xav hais tias koj thiaj ntse xwb no yog. Sib tawm tsam na, niag pim ua kas niag pim tsw lwj ntawm ko na yog. Peb ntiaj teb no leej twg twb nqa pim, tej zaum nej xav tias cas yuav cem lub pim xwb no. Kuv yuav pab tag nrho cov poj niam nyob hauv lub ntiaj teb no, cov poj niam uas raug Ntxawm Faj tshwm txom ntawd, cem pauj rau nej tag nrho na. Ho tus uas tuaj Ntxawm Faj tos no ces kam tsib txhawb nqa Ntxawm Faj, peb sib tawm tsam saum no na. Ho yog tus uas nej raug Ntxawm Faj cem zoo ib yam nkaus li cem kuv thiab cem kuv cov me nyuam no ces sau mus rau Ntxawm Faj ob thooj kam dev, ob thooj phev dev, ob thooj phev dub muag, ob thooj phev dub tawv ntawd na, thiab niag pim ntxaus nka, niag pim kab cuam, niag pim khib nyiab ntawd na, lub niag pim thov khawv na. Koj hais tias wb thov khawv no, ntuj Ntxawm Faj, Ntxawm Faj, Ntxawm Faj, niag Ntxawm Faj dub muag, niag niam ncaig, niag niam npua teb, niag chom kaus, niag dub txha. Tav twg koj mam li phim os na. Hais rau koj na, koj txhob nqhis nqhis kuv tus txiv rab qau lawm, txhob npuaj npuaj koj lub pim dev ntawm koj rau saum tej TikTok tej YouTube no. Leej twg yog nyiam koj ces xav saib cov ua ntxub koj ces tej xov tooj mas ntshe yog xov tooj paub hais lus mas koj lub pim koj mas npluav xov tooj mas ntuj, npuav tsis paub pes tsawg lub xov tooj lawm na, niag tsov tom nab qab tuag. Koj xav hais tias koj nim loj heev no yog ntaus es tsis yeej no. Kuv tsis xav sib ntsuas zog li koj, kuv xav tias yuav lub teb lub chaw hais xwb no, tab sis koj mas koj xav tias koj yuav tsuaj yog. Koj hais tias kuv nim tsis txim txiaj mus tsoob tus ub tus no. Ntuj, kuv mas mus tsoob los yog kuv yuam kev lawm xwb, koj mas qi muag nti niag tsov tom lim hiam tuag. Koj qi muag nti mus tsoob txiv tas tsis txog mus tsoob ub tsoob no. Koj hais tias yuav tseg kuv cov me nyuam rau kuv rau tij tsoob, rau kuv tus txiv tsoob, koj mas thiaj tseem tseem tseg koj rau koj txiv tsoob, tseg koj cov me nyuam rau koj txiv tsoob tib si lauj. Koj tuag kiag ces koj txiv los tsoob kiag koj ob thooj phev dev ntawm koj ntag lauj. Koj ob thooj phev dev ntawm koj mas mus yuav txiv los yuav mas tus txiv yau tsoob tib si lauj, niag thooj dab ntawm koj na. Kuv hais rau koj na, koj cem txog kuv cov me nyuam lawm kuv yuav cem txog koj li. Niag tsov tom dev thawj thiab tuag, niag tsov tom thov khawv tuag, niag pog nkauj feb nkauj fa. Kuv muaj neej khov kho, kuv tej me nyuam muaj neej khov kho. Muaj ib hnub twg na yog hnub no koj cem kuv lawm na, koj khaws kom zoo cia, nco cia rau koj lub hlwb na. Hnub no kuv ua tshoob ua kos rau kuv tus me nyuam dhau lawm, tab sis tshuav koj ob thooj phev dev, ob thooj phev thov khawv, ob thooj phev khib nyiab, ob thooj phev poob qab ke ntawm koj na. Hnub twg mus yuav txiv mas tsis ua cas, hnub twg koj tsa ntees tuag ua tshoob mas hnub ntawd mas yog hnub uas lawv tuaj tsa ntees tuag, nco zoo zoo rau koj lub hlwb na. Hnub twg yog hais tias koj ob thooj phev dab ntawm koj pib mus ua neej mas, hnub ntawd mas yog hnub uas tib neeg tuaj txog mas yuav tuaj nyiav ua nqaj ua nqug, ntaus nruas vig vig voog voog, ho tsis yog zoo li wb yuav hu nkauj los. Hnub ntawd mas yog hnub uas peb tuaj ntaus, tuaj qhuab ke, tuaj tsa neeg, tuaj foob ntxees, tuaj nyiav koj tej khawv yaj khawv ywg kua lwj kua tsw, koj tej kev phem kev qias, koj tej kev ua foob ntxees luag leej lwm tus ntawm ko, rov qab rau koj ntag lauj, ob thooj phev dab thooj phev dev, niag tsov tom ntxaus nka ntawm koj ntag lauj. Ho yog hnub twg koj mus yuav txiv mas, hnub twg yog hais tias koj niam thiab koj txiv npaj tshoob rau koj mas hnub ntawd yog koj lub ntees tuag ntag lauj, koj ua kiag tau tsev xwb los. Koj ua kiag tau tsev xwb mas koj cov khawv yaj khawv ywg ntawm koj yuav los sau rau koj mas koj lub tsev mas tsis yog tu zaum ib xwb. Hnub twg yog lwm xyoo tawm plaws lub xya hli xwb ces yog lim hiam thiab phem tag npaum koj ko. Kuv thov hais rau lub ntuj hais tias koj lub tsev ntawm koj koj ua, koj tsis yog nyob nplua nuj na, koj yuav nyob toj pluag mus los. Hais li no rau koj, koj txhob xav hais tias koj thiaj paub cem kuv xwb no na. Txhob xav hais tias koj thiaj paub cem kuv, cem kuv tej me nyuam xwb no los. Thooj niag phev dev, thooj niag phev dab ntawm koj na, nplooj yooj kav hnub yooj tsav ces txawm yog koj ntag lauj. Ntiaj teb no luag tej mus hais plaub na, luag yuav txoj kev txoj cai mus. Thaum nej hnov niam tij Tsheej hais li no meej nej xav li cas thiab? Nyob zoo rau kuv tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg kwv tij neej tsa txhua txhua leej txhua tus, tsis hais li tus nyob deb nyob ze tim ub tim no. Nej leej twg ncig los txog Mem Lauj qhov kheev ntawm no los lossis thov nej zam txim pub rau Mem Lauj thiab. Qhov yog los peb ho yuav, qhov tsis yog los muab tso tseg xwb na. Niam laug yus los hais ob peb lo lus txhawb siab rau niam tij Tsheej raws li qhov mej lauj support thiab ntawm mej lauj tus kheej xwb. Yuav muab tham me ntsis me ntsis lossis yog piav rau peb nrog mloog ua ke thiab seb nws puas yog li qhov mej lauj uas nws support thiab no yom. Nyob li ntawm qhov niam tij Tsheej koj hais yog lawm na, koj yeej hais yog qhov tseeb yeej muaj na. Koj hais li no los yeej tsis txhaum leej twg, vim li cas ib lo tshwj xeeb hais rau peb cov tub huab tub cua saum no tsis hais li poj niam lossis yog txiv neej na. Yog peb yuav los tham ib qho xov xwm dab tsi los peb yuav tsum tau saib xyuas qhov tseeb, tsis tag li ntawd los peb yuav tsum hais kom ob tog yuav tau na, kom ob tog yuav tau koob yoj nyog xov na. Yog nej muab hais phuj rau ib tug rhau heev los ib tug yuav yuav tsis tau, ho nej ho muab hais rau ib tug xwb los ib tug yeej yuav tsis tau. Yog li no peb cov tub huab tub cua saum no peb yuav tsum hais kom ncaj nruab nrab, lossis yog peb yuav tsum muaj ib lo lus txhawb dag txhawb zog lossis yog ib lo lus txhawb siab rau nkawd ob tug thiab no na. Mas nej tsis tau yuav hais kheej rau nej tus kheej, nej muab hais rau nej tus kheej, nej hais zoo nej siab luag lwm tus yuav tsis tau nej cov lus lawm na. Ib qho tshwj xeeb yog qhov ntawm no leej twg los hnov los ho txhob siab kub thiab na. Vim li cas? Vim tias peb cov tub huab tub cua saum no peb los tham xov xwm los peb xav kom peb tham ib daim clip no tawm mus kom tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa leej twg los ncaj ncig los pom los kom lawv khaws tsis tau los lawv khaws tau ob lo hais yog peb lo nyob rau ntawm koj cov ntsiab lus tseem ceeb thiab txhawb siab rau nkawd ob tug tiag tiag no na. Zoo li ntawd ces hla rau ntawm koj na niam tij Tsheej, kuv hais li no rau koj thiab txhob chim chim. Hais tiag tiag lawm hais tias yeej tsis tau xav kom koj los hais li no tab sis cas piam na. Vim li cas? Vim hais tias neb yog ob tug nkauj ntxawm faj thiab neb yog ob tug uas yeej ciaj caub los lawm ces koj los tos nrhw kuv, kuv los tos nrhw koj xwb ces niam tij koj hais li no los yeej yog kawg lawm. Tab txawm kuv kiag los kuv yeej yuav siv li no thiab. Yog vim li cas kuv hais tias kuv siv? Vim hais tias yog hais rau niam tij nkawd ob tug laus xwb, nkauj ntxawm hais rau niam tij nkawd ob tug laus xwb ces tej zaum tsis muaj teeb meem yuav loj npaum li no na. Tab sis nkauj ntxawm ho hais los mus rau ntawm nkawd ob tug me nyuam thiab lauj no ces niam tij thiaj li tau ib nyuag hnyav siab zog. Tiam sis tshwj xeeb kuv yog nej ib tug nkauj ib tug muam thiab kuv pom tau lawm hais tias qhov ntawm no nkauj ntxawm muab ua tau ib nyuag tshaj me ntsis rau neb ob tug ua tij thiab. Tsis tas li ntawd nkauj ntxawm koj los hnov los txhob maj hauv siab kub na, qhov no tsis yog hais tias yuav tuaj rau niam tij nkawd tog nkaus xwb es ho yuav tsis hlub koj. Peb hlub koj kawg mas, yeej hlub nej txhua txhua leej txhua tus, niam tij nkawd los yeej ib yam nkaus, koj los peb yeej hlub ib yam na. Tab sis ua ntej tshaj plaws no ces koj cov lus koj muab siv tuaj ib nyuag hnyav zog rau niam tij Tsheej nkawd lawm, nws zoo ntawd xwb. Ces tshwj xeeb koj yuav tau ib nyuag xyuam xim koj tus kheej thiab nkauj ntxawm, koj yuav siv los ho txhob muab siv mus hnyav hnyav heev li ntawd na. Yog koj los hnov txhob maj chim na, tej zaum koj yuav hais li no rau kuv thiab os, nws tsis yog koj ces koj yeej tsis paub na, koj yuav hais li no. Tab sis kuv hais rau koj, qhov ntawd nws kuj yog los mas, nws tsis yog kuv thiab, nws yeej yog koj xwb. Tiam sis mas vim li cas kuv hais, vim hais tias koj twb tsis yog ib tug neeg phem phem dab tuag ne, koj yog ib tug neeg zoo ntsej zoo muag, ib tug neeg muaj zoo lab lim tswv yim, ib tug neeg txaus lub teb lub chaw nyiam na. Ces kuv thiaj li yuav tau los hais ob peb lo lus txhawb siab no rau neb ob tug thiab. Thaum los hnov ho txhob chim thiab na, thaum los hnov lawm los txhob ua siab kub thiab, mloog thaum pib txog rau thaum xaus na. Niam tij Tsheej los ib yam nkaus thiab, txhob maj ua siab kub thiab, ua twb zoo hais. Xav lawm tias neb cov teeb meem no yuav muaj ib hnub tag zuj zus xwb na. Qhov kuv hais tias kom peb cov tub huab tub cua hais lus tham dab tsi xov xwm los kav liam, tiam sis peb yuav tsum hais kom ob tog yuav tau ces nws zoo li no. Yog peb hais zoo hlo peb siab nej yuav yuav tsis tau lawm na. Yog nej ho hais zoo hlo nej siab tuaj los peb yeej yuav tsis tau. Yog li no peb yuav tsum saib qhov tseeb, peb yuav tsum hais qhov kom ob tog yuav tau thiab. Txawm koj hnov kiag los koj mloog tau, tus tod hnov kiag los tus tod mloog tau, nws zoo li ntawd na. Ces ib lo lus txhawb siab rau koj ua niam tij, txhob chim heev heev thiab, chim los chim ib nrab tseg ib nrab na. Yus tus kheej lawm yus yeej tsis xav siv li ntawd, tab sis tam sim no lub sij hawm cas pias lawm na yom, cas pias lawm ces yuav tau siv, yuav tau siv thiab tab sis yuav tsum tau ib nyuag xyuam xim thiab os, niam tij Tsheej os, ib nyuag xyuam xim zog thiab. Vim li cas kuv tias xyuam xim? Vim rau qhov hais tias tam sim no na, neb rooj lug no nws tsis tau tiav ces hais los ib nyuag xyuam xim zog na, zoo li ntawd xwb. Thaum kawg no thov foom ib lo lus zoo rau koj ua niam tij kom koj tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo, ua dab tsi kom tau li lub siab xav. Xyoo tshiab no los lawm kom koj txais tau nyiaj tau txiaj tau koob tau hmoov. Koj yog tus ua rau tib neeg nyiam, koj yog tus ua rau lub teb lub chaw txhawb nqa koj ua niam tij ua ntub zus mus tsis txawj kawg tsis txawj xaus na. Nkauj Ntxawm Faj los ib yam nkaus thiab, Nkauj Ntxawm, koj los yog ib tug tib neeg zoo ntsej zoo muag, zoo laj lim tswv yim, hais lo twg los yeej txaus tib neeg nyiam thiab. Yog li no thaum koj los hais lus los thov kom koj ib nyuag xyuam xim zog qhov koj hais lus thiab na. Es thaum kawg no thov foom ib lo lus zoo rau neb ob tug kom tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo, ua dab tsi los kom tau li lub siab xav na. Thov foom ib lo lus zoo rau peb cov tub huab tub cua, tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus kom tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo, ua dab tsi kom tau li lub siab xav na. Tshwj xeeb tshaj plaws yog peb cov tub huab tub cua, tsis hais poj niam lossis yog txiv neej, peb yuav tham lus peb tau ib nyuag xyuam xim zog na, ib nyuag xyuam xim zog qhov peb tham no xwb ces tau lawm na. Nyob zoo, nyob zoo nej txhua tus.